Dahil yan the problem of the day ni Cindy iti Hongkong. Nga kunana, Diyos ko, apay kastoy iti kasasaadko. Dear cousin, sagbay kuman nga isalaysay, ipakasaritaan ti biyag ko. Iabrasak man tinabara kablao ko kada kay amin dita Nemars studio. Basta meten kadigitiya na ayat nga agbibuya ang ronana digiti sponsorship. Kunada, asaan kano amang ted ni Apo Diyos ti panubok kada tayo, asaan tayo akabailan. Ngim apay akas lasyak tinapili na, apang tedan kadigiti agkakadagsen na panubok itibiyag. Awagan daklatan ti Cindy kasin. May saak nga OFW dito'y Hong Kong. Nakadagdagsen ti parikot ko iti agdama kasin. Ngimsakbay kada ito'y agdama parikot ko. Ket naglabas akon tinadumaduma nga agkakadagsen a parikot iti biyag sipud pay idi ubinga. Talo pay laeng titawen ko idi naulila kami iti ama. Maysa a soldado day di tatang ko. Ket maysa isuna kadigiti napatay ti NPA ijay Cagayan. Inbati na kami dananang ko ken ni ading ko a maladaga pay laeng idi. Kimure ano awan ni tatang inkarigatan na kami a pinatakkel ni nanang. Napadasan mi amin narigat iti biyag. Addaag pelaeng iti elementarya idi ket kinasapula kon ti agsapul ti kwarta. Tumulong nga ken nanang aglako ti kankanen, agsorsor kadikiti balbalay. Uray kasano ti rigat iti biyag ket naibturan mi a pamilya kasin. Gaputi pamati mi ken Apo Diyos. Amay santo nga aldaw lumungaw kam tumetlaeng. Idi nagraduarak ti high school kasin. Ket saan ko ngayon tuloy ti nagbasa. Simrekak akas katulong di Talawag City. Nabati dananang ken ading ko jay Cagayan. Idi nagturpusak met ti high school. Bueno, idi nagturpos met ti high school ni ading kon. Kunak nga agbasa isuna ti kolehyo tasyak ti mang pabasakin kuana. Uray isuna man laeng ti makapagturpos ti kolehyo kada kami nga agkabsat. Tamaring isunan to ti agbali na successful ket matulungan na kamto met ken inanang. Ngem dimteng manen ti panubok iti biyag mi kasin idi ta second year college pailaeng ni ading ko. Idi ta ginibus na ti bukod na abiyag. Idi ta nagpakamatay isuna. Gapo kano ti depresyon. Gapo iti rigat. Saan na kano kinaya ti rigat ti biyag. Kasla di mi maawat kininanang tinapasamak kasin. Akurang nala idin ket kayat mi sumaruno kami meten kininanang ko. Ngem nagari pay laeng ti pamati mi ken Apo Diyos. Ket kaasin Apo niliwliwag mi ti panakatay day di kabsat ko.
Napalabas ti dua atawen ket nagasawa ak kasin. 20 ket maysa pay laeng titawen ko idi nagasawa kami kinilakay ko. Naaddaan kami ti maysa nga anak a babae. Kunak idi tinakem ko saan kunto nga ipolubos ang mapadasan ti pamilyak ti rigat ang napadasan mi. Isu ang nagdesisyonak nga agabrod tapno maipaayak tinapinta sa biyag ti pamilyak nang nangruna unay iti anak ko nga idi ket talo pay laeng titawen na. Ngem bayat nga daag ditoy Hawaii ay Hongkong. Bayat nga daag ditoy Hongkong ket dimteng manen ti panubok iti biag ko. Idit ta natiliw nila kay ko gapo iti pan nakairaman na iti pan naglako ken panagusar ti maiparit a droga. Jak ammo nga dagay mararamidin nila kay ko. Atakis. Salungasing iti linteng. Naibalo di suna ket na sentensya iti mabayag a panawen apam nakaibalot. Dagos ak anod anagawid kasin tawan ti mangaywan tay anak ni. Nabayag a panawen adyak nagsubli dito'y Hongkong. Gapota basit pa iti anak ko. Nagubra ak iti may sa apanganan, may sa karinderya. Napyala nga da pagbiag mi pangbiag ko kinanak ko, pagbiag mi nga agina. Agawat ak tilabada, kipasaray aglako ak iti badbado. Urian niya pagkakwartaan sirkit kasin, basta legal ken parehas. Idi sa nga pulo ket maysa titawen tay balasang kon nagdesisyonak nga agsubli dito'y Hongkong. Kinasaritak tay kasinsin ko anay kamang di Talawag City. Ano mabalin ket agyan tay balasang ko katakwada ta ituloy na't agbasa di Talawag. Naalukoy ko idakasin gaputan na saya at tay kasinsin ko. Kinasaya at pa iti day kaikamangan na. Di ko mananang ko ang nakapsot metten ni nanang saan na maiwanan ti apu ko na. Di amo awanin ti dumteng pay aparikot iti biag mi nga agina kasi. Ngimitilaeng nabiit ket nagsakit tay balasang ko. Na-diagnose isuna nga adda kano sakit ti puso na ket masapul ang maoperaan. Nagsangsangitak idinaamuak. Sinaludsod ko kay Napo Diyos. Apay kastoy ti kasasaadko. O Diyos ko. Apay asyak tinang te down. Apay asyak tinang te down kadigiti nga nagdadagsin na problema. Kanayon akmet nga agkararagkin ka. Pudno ka di nga dati Diyos. Bigla na't nalagip ko day di kabsat ko. Nalagip ko day di kabsat ko ang nagpakamatay. Nagpakamatay gaputa madinan kaya tirigat tibiyag. Kasla kaya't kumet idin. Kasla kaya't kumet idin. Nga gibusin tibiyag ko kasi. Ngem kadayta arabii. Natagtagainip ko tay kabsat ko.
Ket kunana kanyak iti tagainip ko. Manang, saan ka sumuksuko? Saan ka pumaris kanyak? Asimuko ak tadyak kayat nga agbalin adadagsen kada kayo kininanang. Iso alumaban ka, talak amem to tibiyag nga inarapaap tayo a pamilya. Daita at tagainap kong kasin, tinagbalin a senyales. Senyales kanyak, adyak pukawin ti pamatik kini apo. Ket isut ng ted tipig sa kanyak tapno lumaban na. Aramidek ti amin tapno mapaglaing ko tay balasang ko. Babaen ti tulong. Ti man nakabalin nga ima ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos anaindaklan amang ngagas. Isunasken alumabanag para iti anak ko. Ngam ti problema kasin, kaya't ko launay ti agawid, takayat ko ang makadem na ti anak ko. Kaya't ko ang maiwanak iso na bayat nga agpapaagas. Ngam gapo ka dahito'y coronavirus, kadyak pa hilaeng nga makaawid. Ken uray inton makaawid dak. Uray kasanot ayat ko, nga daak tulat na ti sibay ti anak ko, aging gana nga aglaing isuna, aging ga amapukaw ti sakit na. Ngem problema tumetlaeng ti pangalak ti pagpaagas nanto. Iso ag sakripisyo ag tumanen, nga umayag subli dito'y Hongkong. Agyamanak ti panangiba sa'yo ti surat ko kasin. Sapay kumata mabalakadan dak. Ken may kandak ti words of encouragement. Tapno ituloy ko ti lumaban para tay anak ko. Tuy agyaman unay, Cindy, iti Hongkong. Mami? Mami? No, anak. Mami? Anak. Agawid ka ka di. Pinagpaslay ka Kayat ko tagawid, anak. Ngimanjik makaawid tamadiday palubos. Okay lang, Mami. Ang damit na titang nga mga mambanday ko niya dito. Ang kamatanagan, Mami, mga asin ni Apo Diyos aglaing ang tumitlaeng. When saan mo pupukamin ti pamatin, ini Apo Diyos balasang ko. Taagasan na kantumit laeng. Panubok na dagitoy. Agan-anos ka. Singsingpet ka. Tapnunod ti kasta. Ayawan ang mami. Tingin na patay mo kanya. Ayawan ang mami. Ito si kanya nagmaling na inak. Nakulukuma sa balin. Baka binaybay anak. Saan ka tupulo sa baybayan, anak ko? Ito na mami. Iso may tirugin ang agreglaak. Iso nga mababainak ni auntie. Ta iso na may di umuna nga nakakita nga agmens na. Nagitaman ti sakripisyo bilang inam. Uri kasunod kayat ko nga siya kumat umuna amang siya kumat umuna nga mangipan ti umuna anapkin mo. Iti umuna pa nagmens mo. Ngimawanak met dito. Uri kasunod kayat ayat ko nga siya kumat umuna makakita ti panagtubo na kita hormon mo. Awanak med dita. Awan mami to diyang ipalubos nga agtubo. Tano anda makita nga agtubo nga may sagab-gabutik. Ayat ko lang. Saan mo gab-gabutin anak ko?
Nasakit, mami. Nasakit pa. Ngayon, daddy, mapaspasamak ka na tayo. Ala, anos ka kinay. Anos ka kin antim. Si uncle mo, di kita mga aywan keng ka. Ay, mami. Mami, ang ananat ka. Saan ka pilagpapaarem balasang ko? Aman, mami. Saan pilang ka diya balasang ko? Aman, mami. Ang sakit mo't puso. Baka no saktan da ka laing da kita lalaki nga agarim keng ka. Isot na kaalak, mami. Tatatay mo na nga boyfriend ko. Sinagtan na tayo to'y puso. Ati ngamin nga nakagatil ka nga ubingang ka. Palanggapang ka. Iba nga na hindi ko nga tinagsaktan. Amam na kita lalaki balasang ko. Agpapadadaamin na kita. Agpapada na mami nga man nagpapadat size. Size hindi ba kakitaan mami. Ata na kutong ata na lukmeg. Ang kapal ng mga alat na lukmig balasang ko. Tadintok hindi mapigis-pigis. Stressable mami. Ito na padasak met. Stressable met gaya maguswak. Luko-luko ka balasang ko. Ay malalaam aya. Siguro kalahin ko agbuya dati KIK programa. Oh my God. Nagtalaw met di kiti tanong gasot itayin.